Haimena ze tingchu ma i, zai haimena ze kelum, namai kena keu tarik 18 tingkum kum 2026 sum mai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka i Ahuing Kuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka ndurailangbe tew ze, tettibe tingkum kum 2024 kum ge Bangladesh kedei gu Prime Minister tew ze bamme pui Sheikh Hasina gu against ge quota tedeu gene protest ze tewchu de lei. Zai chige protest tewbe ge ziemmena ki kakesang dibe ziegene gimi kap ra hangge order pei gaibe ze gimi kapbe ge chige protest tewbe mina kekieme penui keringbe ze ngga gai di zai chipau chang dadege protest tewbe gu ziemmena ze kibi kibi ze Bangladesh kedei gu government du ze tewkau ndi de lei. Zai chipau ting ge Bangladesh kedei gu Prime Minister tew ze bamme pui Sheikh Hasina ze du Bangladesh sau lu ze hela pakpat ra hangge chang di ze pakpat tibe chang ga dadege Bangladesh kedei ge keleu ze kebuak mak ze saukeu mak ze bam de lei. Zai chige lokat hangge government tei nsap gai ra hangge kai gai lube chang ge naikum tingkum kum 2026 kum ge Bangladesh ge election bam gai lu ze election gu result ze du liapat dai lu de lei ze kacheu de lei. Bangladesh kedei gu Prime Minister kahachibe hangge chunage Tariq Rahman kacheube peu du ze kelang gai de lei ze cheu ze nzimai tingnaimikpui ge pa ne Prime Minister tabam ge pung rabe ta ze tewkantipbe ta ze du tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe Prime Minister tabam ge pung rabe ge tewntipbe ta tew rabe gu program ge ze country kecham kechambe Pakistan, China aibe countryme ramme du zai pelane country 13 kau du ze kû gai de lei ze cheu ze Indiaram kedei gene du Lok Sabha gu Speaker tew ze bamme peu Om Birla kacheube peu ze du chige Bangladesh kedei gu Prime Minister kahachibe peu hangge kelang gaibe gu zai pa peta pungchu ra hangge peta tewkantipbe gu program ge ze ngkeu chang gai de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2026 kum ge CBSE gu exam leisiki 10 benai 12 gu ze zimai tingnaimikpui ge tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2026 kum ge aize CBSE leisiki 10 benai 12 gu exam tewbe ge ze country kecham kechambe country 26 gene pelane lak 46 sone du kieme studentme ze naikum tingkum kum 2026 kum ge aize CBSE gu leisiki 10 benai 12 gu board exam ge ze exam kai gu lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2026 gene aibe board exam leisiki 10 ze lona singne ze exam kai ra hangge nang gu lei ze cheu ze keraibe exam ge ze penui wangchang sing ra hangge compulsory lei ze kacheu de lei. Zai penui ne keraibe exam pei mak ti zai nane pakenabe exam ze penui du tew ra hangge ngau ra mak lei ze cheu ze chirumak ze CBSEme ne chuna ting ge fake notice ze du misongga ze aibe CBSE lam ge ze lupat kai ze bambe ziegene CBSE lam ge leisiki keteime zai aibe lam ge mpuimpeu tew ze bamme pe gu official website tu ze pi lu ze anui haimena chimi ra hangge du penui ne notification ze de pe gu notice ze du lupat gai de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2026 kum ge CBSE gu leisiki 10 benai 12 board exam ze zimai tingnaimikpui ge tewchu de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Court gu pe gu team kecham kechambe sekui bench herua lu ze religious place lam ge mpuimime du ze entry tew rabe lam ge ze aibe lam ge ze Supreme Court gu judge gu bench sekui herua lu ze hesamram gu lei ze kacheu de lei. Zai aize case wangbe ze Kerala ge Sabarimala Mandir ge ze mpuimime du discrimination pebau ruagene lu gai lakbe gu case lam ge lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge ze Supreme Court ge pe gu bench sekuime herua lu ze hesamram gu lei ze sa lei. Chuna New Zealand kedei ge tingsia zai tingrui nchi kesang zai chirumak ze tingkai ze du chi kesang ze chiliame keleu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige ze heki ramme ze du misongga ze tew nsia tuan di de lei ze cheu zai chirumak ze chuna kelak ki kecham kechambe kelak 30,000 sone du kibe bam ge current ze du wang mak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige flight ramme ze du misongga ze cancel tew ndi de lei ze kacheu de lei. Pelam zane tingsia zai tingrui nchi kesang zai tingkai chika kesangbe ziegene lei ze sa lei. Indiaram kedei ge centre governmentme ne naikum tingkum kum 2026 kum ge Sansad ge bank gu report pesh tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize bank gu report Sansad ge pesh tew gaibe ge government gu bank ge peting kum kum mengeu gu report ze paste tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize Sansad ge governmentme ne paste tew gaibe ge sa ze minimum balance maintenance tew makbe ziegene anui bank ge mi gu account lat kai lu ze bank ge kecharangkâng mi gu account ge bam rabe ria ze bam makbe ziegene 8.5 thousand crore suane du kie ze penui recover tew de lei ze kacheu de lei. Crore chang teset suane du kie ze penui ne anui tai gene anui ne minimum balance maintenance tew makbe ziegene fine ramme ze collection tew ndui lu ze penui aigumbe ria collection tewpat de lei ze sa lei. Heleu menai rehangme kelak tew ra suage zai penai hegia ra suage physical relation bambe lam ge ze Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne comment tew gai ze penui ne sa ze heleu herangme chuna ting ge mâ nting ra hangge chang de lei, zai mâ nting ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Heleume du rehangme du aize physical relation bamme ze mi hangge sia kakesangbe kau lei ze cheu zai chirumak ze Supreme Courtme ne sa ze hegia ra suage kat kat chu anui ze chî sing ze chî mak ze kat kat lung ze chî wangchang makbe ziegene aize anon riak ku lei ze Supreme Courtme ne sa gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau gu case lam ge Supreme Courtme ne sa ze case ge samram ra hangge du ramchi lak de lei ze cheu pelam zane penai ne physical relation bam gaibe ze hesui hezu lu ze bam gaibe ziegene aige mpeumi du du zai mpuimi du du penui lam ge case ze tew nchuk ra zaine zu zai kesabe pei ra zaine du peiche lak de lei ze Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne rangchi chiak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane penai ne hesui hezu lu ze penai ne aize physical relation bammibe ziegene zai aize case ze tettibe tingkum kum changna ze ngkai ze kena kum gu case lei ze kacheu de lei. Mpuimi petingkum kum himreu chang dibe kau du ze mpeumi ne penai a hegia ra zai kelak tew ra hangge rang gai lu ze penai a physical relation bambe gu case lam ge ze aize Supreme Court ge penui ne petition ze kai gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Keraibe ting ane aize High Court ge bamme kau da kane leuse du High Court ne aibe lam ge sam ze ramchi lak ti ze aize penai ne hesui hezu lu ze physical relation bammibe ziegene penui nane case du ze tew nsau ndibe kau de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du High Court ne aize tew nsau ndibe ziegene Supreme Court ge nnum tew ze Supreme Court ge petition kai gai kakdaibe luage Supreme Courtme ne du aize penai ne hesui hezu ze physical relation bammibe ziegene sam ze ramchi lak ta de lei ze kacheu de lei, zai nting ra hangge rang gai de lei ze sa lei. North East Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma shooting case lam ge Supreme Court ge petition kai gaibe du ze Supreme Courtme ne sa ze election ting ge aize court hang ra hangge train tew di de lei ze kacheu de lei. Zai aize playground gumbe tew gai se lau ze Supreme Courtme ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma gu shooting case lam ge ze petition kai gaibe du ze Supreme Courtme ne sa ze election suage aigumbe case poine ramme tei lu ze Supreme Court ge hang hangbe ze aize train tew di de lei ze cheu ze aize ze playground hangge teleu gai se lau ze rang gai de lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge anui Naga Tangkhul benai a Kukime kakge keleu ze kebuak ze bambe hechai kaksuane du tie de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize Naga Tangkhul benai a Kukime kakge keleu ze kakebuakbe ge ze Litan Sareikhong area ning ge ze heki himreu suane du kie ze keleu ze kakebuakbe ge runsia ton di de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Naga Tangkhul benai a Kukime kakge keleu ze kebuak ze bamme ge ze policeme ne Ukhrul District ge studentme mina hangrengeu ze kat Kukime du ze hela lupat gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui du hela lupat gaibe school zi zene Jawahar Navodaya Ramwa School lei ze cheu ze penui du ze chige lupat gai lu ze chunage Kangnongni District ge INV du ze pesuame penui du ze teihang du dai rabe hangge ze Selam Policeme gu team penui taige ze peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Naga Tangkhul benai a Kukime kakge keleu ze kebuak ze bamme kakge policeme ne ning hereu ze Kuki studentme mina hangrengeu ze katme du ze school gene helame i ne ze lupat gai de lei ze sa lei. Nzimai tingnai mikpui ge North East Assam State Dima Hasao District gu headquarter Haflong ge Vishal Mega Mart ze lat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chige lat ra hangge North Cachar Hills Autonomous Council gu Chief Executive Member Shri Debolal Gorlosa ne lat kai de lei ze tew zai petai ge Laisong constituency gu EM Shri Podaming Riame zai Hangrum constituency gu MAC Shri Nawan Daime du bam de lei ze cheu zai chige pesuitewme ramme ze du misongga ze wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunane aize Haflong ge lepen chichak ze lat kai de lei ze sa lei. Namai tingchu gu ziemme mangkane aigene lui gai ra de lei. Zingkau gu topic gumme ge ningnui ngking ra hangge ning ze bam leu stu, i ne ketai gai lu ze lia gai mak mei kacheube ze comment section ge comment tew gai ra hangge kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei.